Chule hi kageh nau chu. Laibu kakihon u. Che beng ne. Lai sunga kageh u hin. Lai mi thum kageh le, kiten, kiti dan dan chu. Avai a kalup u. Chilang panga hona. La kalu kan uva lang keng khat, keng lang chana, keiho keng lang chana hi um ji. Tai lup ma hi le eidol lou jeh a chu, tama hi kalup u hi na. Lai hin kageh nau chu. Tho ka um nau hi thousi vaibong ha tam behseh sela mi kati uva na. Lai hi tai na kageh nau chu. Lai song kikah sunga hi, song kikeh kah sunga hi kageh ahi. Lai song achung, lai anoi, chu aning na. Ahom a kageh u hi, ahom sunga. Pang tei tei chu. Lai kah sunga kageh u hi ji. Na, chu hi bou ve kageh nau chu. Chu ve ven video la pang kitang tai ahi. Let's go. Ole, nik matu kit tau tin. Tuni khon video khat na sem kit tin na. Ai, chu tham ti le, amasa a, lou a kache ding kati a vlog kahin bol pa a chu na. Thinglhang a kache ding hi, in thil ding kasat ding kati pen a chu, tuni kho hi, kahin sat ding hitan. Hijeh chun tuni kasat na ding hi na ve ho tin, jou tin, kho ho jou tin kahin kap ding hi na. Ka um hon na ding kho kahin kap hon ding hin. Thinglhang kho tong chun, nana vet diu hin na tua hi pi le, thingkung sat ding u. Ka um tua ka um nauva hi, kihon in kanei lou u, khet piang kanei lou jeh uva chu, lou langa kageh u hin na. Bu a kageh u hin. Chu, tu jingkah matah kahung kile tou u hin. Jan lha bu kahon chu kahin kipoh uva. Tua hi gamla kathing sat na diu muna kaneh u hin na. Tua hi mani neh atan. Ka kho chu le lai lhang pa lhang hitan. Kho kalhun uva kho sah langa tua hi thing kasat gon hin lai la hi. Chun tuni kimanchah na ve ho tin kadam a hile kei jong tuni hi, in langa kache suh ding hitan na. In langa kache suh ding kadam a lhap tikit lang tiang kakal kit mai thei, sei thei lou na. Kalvan chu kal mai thei in sa dinga chu. Pi le, sei man chu tuni kimanchah na hi, thanom tah in na ve kit hitin. Tua bu kahin neh ding hitan, bu neh chai tiang, kahin sat ding hitai le. Tua hi, pi le bu kahin neh ding hitai na. Tui a tui di dal. Patora kakichun kit nalai ve che. Ma hi actor khat hi, kole sile. Duko ra tu. Actor khat hi, ajou tiang film thon in mo ding hi. Alu, alu kakithu doi. Alu um chu. China. Tua hi pi le, bu chu kahin neh ding u. Bu neh chai phat tiang. Alu tomato. Bu neh chai phat tiang. Kahin sat pan ding tai na. Lungset set kum jeng lou ba. Kon nong tin bol kha ve ta. Tua hi kan sat pan hitan. Kasat ding chu le chi thing hi na. Cha che. Ka ta ka chem ngai che. Chi chem ai kahin sat di chu. Chi thing tua hin. Chi tua hin. Cha che pa hi na che. Tia thum hi tu a hi kahin sat ding. Tu dinmun a hi chi thing phung hi kahin sat di a che. Okay. Tua chu ipi le kahin sat ding tan na. Ti bou chun. Apula khun achai chan in bon lang. Ipi ti, ichan chan chu kahin sat nam, ichan chan chu kahin la am ti chu. Nana vet ding hi na. Tua hi kahin sat pan ding tan. Alo ha mi khat chulai khun chi hin. Chulai khat a um in, ama hi thing thah le le ding. Lai a pat khun. Kei asat de. Tua hi kahin sat de tai le. Tua chun khat ja ding katan chai ta katan thu tan na. Tan nong katan bou hitan. Che hitan. Lai chan hi na. La katan bong kit in. Lai chan a ding hon na. Lang katan bong kit tan. Lang hung lang kipat nang pui tu la ko ni hin. Ga kai a ke ga jao sa gut. Tua hi ma hin. Chen tha pe ding na. Tua hi. Aban ka vet kit di. Ka chem hi mo be sen tha siat min na che. An yau to him do to. Upai um lou. Hi le tua hi. Aban kahin be kit ding na. Na be pe ding gamla hi nom in tin. Hing set ning. Thinglhang mong mong lai lai. Gam hi na hing set sun lai. Na be pe kit. Okay guys, tua hi ve dan chi kang. Lunghel mena. Neo lai a kita, neo lai a kang a kichep di lai chu ka kichoi di. Khat ni. Jan hi ka kichoi di na kang. In teng ka jinu toh ka kichep na di. Choi tan. Okay. Tua hi aban kahin sah ding ahi na. Ma kang chu kahin vetsah e. Tua hin nga kahin sah doh tauvin. Hina. Lai sah apa hi ka sat leu, hosten. Sah doh ko sah nan ti ji ahi tua hi sah na kong kichon to dung hita na. Jan hi ka sah doh tai tua hi. Tua hi aban kahin sah ding u. Ijat kahin sah doh ding ham chu ka hepouvin na. Tua hi aban ka ga kit ding ahin. Leng to kit tau ti le. Tua ka che to tauve le. Mana ve jom kit nu. Hite. Ka podoh chichi he. Na kho mi ni nung kai nalai. Hane in nei pa hi hane. Chu ngai chu. Hane, hane. Okay, tua hin. Khat a ding khan pu chai tauvin na. Chi tan. Chi, ijat ham. Ijat ham da, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 25 am. Ijat ham tan na. Tua ding a hi. Hichi na khan nga diu tan ji chu. Tua hi. Thong in lang ka che suh diu tan. Gari jong hung tan a si a chu chana hi ka nga ding u. Damvai le hapta kit, hapta kit lang ho ten chu kal thei a ka kal ding u na. Tu lha lou le lha kit beh a chu, lai in a, lai kho hi ka in sah chai got diu hin na. Chi a khong ka kino uvin. Tua i kit te koi to ka kal dam ti chu ka thei nai pon na. Chu tuni ka thing lha u chu chi hin na. Tua hi Nabil langa Nabil kho na. Ka umna ding kho chu ka hin vetsah ding na, itobang mu ham ti chu. Amu nom jong nom mai thei in na, chi a chu ka hin kap hi ana veu te o. Okay, tua hi ka che suh tan. Lang ga lang ho, Nabil hin lai na che, kijop mat pai pai hin. Lang vang ho ka hin kap thei lou ding ta ana veu nang na chu. Khu hin tua hi kong che suh tauvin. Lai in khat a um in. Lai tanki ni um in na. Khu hin ama nop tho hi. Ti pai jeng, chulai a hi in khat a um in. Lang in khat um kit na. In hi seidan hi house po hin in 30 val a um in na. 40 ding deh chet tai a. Lai kem kit o hin. Lang in khat um kit. Lang khat. La chu koi le hou in na. Che hou in. La ga lang in um na la. Ta si lang in um. Nom tho ve. Chu na. Lang sese khu jeng na. Che lang in. Ka thing sah nau che lang sah lang khu hin. Ti jeng na. Gel thupi di behseh poi. Pa hi. Nabil kho chu ka hin vetsah tauvin na. Iti hin, keini hin hoiya in ka sah ding ham ti chu ka he nai pon na. Thil ho ka suhtup ham ting, thing ho, go ho, lang ho ka suhtup ham ting va chu. In mun chu vet thei tua hi, in mun cha ka suhtup lou la, in mun vet jong thei pon na. Hoiya sah ding chu thei lou. La hi nom ho na. Okay. Tua hi ti le gari ka nga ding, kong che suh ding hin na. Kap thei na ka hin kap ding, kap thei tua le ka hin nga ding hita e. Ole, tua hi lang hin na, a gal langa kho chu hin. Kho kiti le Nabil kho chu hin lai in na. Lai a ka hin vetsah a gal langa pa chu kap lou ding kati le, abon in ka mu soh ung kati a ka na, ka che kit na gari nga, gari vet ta koma ka vet hin na, hijeh chun video ka hin la hin. Chilanga hi in 10 val lang chu um nalai in na. Tua hi che phei tauve na. Pung 3 langa ga leng na. Tua ka che phei tan. Nabil bye bye. Khat ya dinga Nabil chu bye bye ti tai. Tua hi village lang ka che tan. Ni ham bo ko to na ka. Gari kichil chil val. Ji tai ham lo. Ba chunga ka. Ba ka tiu ta ni pi le in lang ding. A ve kit tau te na. A pi si ba la. Bem ka te. A pi space ni ki don ka tu ko. Na te ni ki tau te. A pi ka he.